Akapera ngu oyite abantu. Nitukimanya gye twena abakyara, ekikazi ei kiba kiba eky'ekishaija, kwonka entaama tekuza mwena ni. Aha tukiri ahari Nkore Media kandi vibe ezi turimu n'eza tugende omu kikari. Oba Sister Charity nakutweshongorera kiiha reka ekiiha. Nanye kenyine tinkakye. Charity banza oramutsye abakutureeba aba Nkore Media. Okay, abarungi aba Nkore Media nimbaramutsyaho, mwebare kukora ekintu ky'amaani aha ahabw'okuba hati ogu nigwo murembe kandi nashemererwa okureebeka aha. Twaba turi omu press conference wagira oti Yes haine stage ez'okuzaho these days ku performinga kwonka nohika oreba feeling etariyo yaawe eya buriijo so no expectinga kugaruka ku performinga music yaawe nyenkyakare. Hati ekyo ninza kuba ninkifiiringa okutari kwa buriijo ahabw'okuba egi niyo feeling ei naabaire ntandikiiremu. Eby'okuza aha stage obundi okanaga emikono kyonka obundi Okeerezamu amaguru. Nabwo twaza kuba gye sincere, music egi ei turikweshongora itwe Eshemereire live music kandi niyo enshonga ahabw'enki live eriyo negaruka negaruka so ninteekateeka ngu ekya nyenkyakare nikiza kuba massive. So niinyenda eki orakore ni kimwe kyonka, otuheereze akapera ka grade orikweta abantu. Microphone ngigye aha. Akapera ngu oyite abantu. Nitukimanya gye twena abakyara. Ekikazi ei kiba kiba eky'ekishaija, kwonka entaama tekuza. Mwena nimbeeta barungi mwe, mwije aha Hotel Triangle eizooba ebiro 13 okwezi okwakataano, mwije tukiteere live rukoba ku rukoba, ekintu nikiza kuba kiri eky'amaani munonga. Mwebare kwija. Hati turi ahari Nkore Media kandi twine owa Nkore. So you you at home. I'm Nenda home. nkuhere nenda nkuhereze microphone nkoreho interview. Ekyo nakyo. Kora intro nkoreho interview. Which na okay. Hello, turi aha Nkore Media. Nyemerere na. Ku washeka shi? Ku washeka. Ebintu ebintu nobirekyera ba master. Ebintu nobirekyera abakugu nkaiwe. Hati nyowe nkawe wabimpereza ngu nshaka kukora interview. Ndi omu stress zatuza omu kikade. Kwija tukateera. Eh, Eki right now, just come for tugende omu kikade tomorrow. Shaaha ikumi the gates will be open. Just put on your njaba murebe akagofira yakatiiremu. Wena n'okujwara ki? N'empare Noni noogijwara kutekamu kyamadabada hariya kya berti kashaho nakafunire. Feeling noreeba feeling reka nkubuuze Darren noreeba feeling zaitu ezi turikuba twine omu party zaitu ez'emyaka yaitu egi tomorrow feelings ezo nituza kuba tuziine oba it will be more? No, it's going to be massive. It's going to be something extreme, something you've never seen in Mbarara. But we've never experienced that Something you've such a never music. ex Nah, no, no, music nimugimanya. Na Sister Charity anumanya ngu nitukimanya tutarabakyara. But you've never seen her perform it with us. I get you. I get it. Thanks so much Darren. Feel and everything feel Ankore nikwo tukuba nitugira kandi ekintu kyona ekikuhapeninga omuri Nkore nituba twine kukikusyaho. Tugende omu kikade is the thing.